Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video laiccé dé. Ati fura duniyar mazé zedún añárar murubbi asé, zedún añárar koumolla ham gorér buli hoó, zedún añárar koumolla ham gorér, ín beggúnor ekkán ati message dito mone hoó de, zibá ICC court-or ehón hearing soler, zibá bisar soler, ínor babote. Te ati fura koumore, fura zin murubbi asé, ínore ati hoito mone hoó de ki, ere mamela zin ehón court-ot soler, ibá 2016, 2017 mamela re soler de. Te mamela ibá first time cúru óiye de 2016 ma no, 2017 ma no, mamela ibá first time cúru óiye de 2012. 2012 mazé zibá Aikkafor uzu, yá ki Fiyalícor uzu, yá ki Kiyottor uzu. Endilla endilla zaga ínor mazé, yá ki Aikkafor zin Dhake bazare zin gancá zaga asé, Fottu buli hoó, tarfore Sandama buli hoó, Anarain buli hoó, endilla endilla hokkán hokkán zin Aikkafor zin gancá zaga asé, ín beggúnor mazé 2012 mazé óiye. Te 2012 mazé itará zibá operation solaiye, ibár mazé time ibár mazé ki terrorist accíl, yián time ibár mazé ki ARSA accíl? ARSA boinné de 2016 ma, 2017 ma boinné de ARSA. Te 2012 mazé zibá Bormar torfótti operation solaiye, Bormar torfótti zibá genocide goijjé, musolmanor gór bari fura dehlaiye, Aikkafor uzu, tarfore musolmanor don dot hári loi, musolmanore ek zagar mazé, ek kunor mazé lizai baade, hono insan no táke de zagar mazé, del zagar mazé, endilla bil zagar mazé musolmanor beggúnore farattí niyalai félaiye. Te time ibár mazé ki terrorist group accíl, operation ibá, endilla genocide ibá goijjé kiyólla? En time mazé ki hon terrorist group accíl de operation solai de niki ibá? Yián hono 2012 mamela, hono ekkán mamela update yián no answer, no question, hono ekkán court-or mazé hono ekkán no soler. Bana 2016, 2017 mamela be soler de. Te ín 2012 mamela update ín ki añára ere Gambiyar ukilor hañsé ki no fosai, ki fosai no fari de? 2012 mamela kiyólla no uçer court-or mazé? 2017, 2016 zin mamela ín beggún ARSA-r uore tuli de. Zin beggún ARSA-r zoriya, ARSA-ye zin am public or decót tiyare, time zare, luksan foóñsar de, añára ínore basaibálla buli operation ibá solai de, hoi ARSA-r uore tuli de beggún 2016, 2017. Te 2012 mazé zibá Aikkafor mazé don dolot, musolmanor SIT ezzat uggwá zatore itará zedún Bormar mazé Aikkafor mazé zedún zat ókkol accíl, ín beggúnore basi, ezzat bana musolmanore itará luksan foóñsai de, musolmanor gór duar hári, fara fura dehlai baade, musolmanore mikká lizai baade, no zai baade. Ere last mazé 2013 mazé UN or torfótti zai camp bani di, aijjó de házar házar camp or mazé Rohingya ókkol asé ere. Aikkafor mazé, Aikkafor asé, tarfore Sandamar ikká Fottur elakar mazé, Anarain elakar mazé. Ere házar házar camp ókkol ehón Rohingya ókkol camp or mazé golai laikké de. Ínor babote hono ekkán update nai, ICC court or mazé ínor babote hono ekkán no hoór. 2012 mamela update ibá ki genocide no goille niki? Time ibár mazé hodún musolmanore mari félaiyé, ar musolmanor hondilla hondilla fara ókkol town or uore accíl de, fara ínore fura de félai baade, mosóit fura de félaiye, maincór zaga zobin hári loi félai baade, maincóre camp or bútore golai baade laikké de, ibá genocide no niki? Ibár hono ekkán update ICC court or mazé no soler. Ín mamela kessú buzí no farir, ki añárar murubbi ókkole mamela ín no foóñsa de né ere? Kiyólla hoilé mamela ibár mazé 2012 mazé zin mamela, mamela ibár mazé añí kúdi decór mazé añí kúdi mamela ín beggúnore añí face goijjí. Itará musolmanor górore sare dahotti fura diyai de, añí mazé musolman zodi mumikká no dile mottor, foila sador mazé Mog ókkol aiyé, Mog ókkol aiyé baade itará fara mazé oin dile mottor musolman zeto ozi zaile, unti lasor mazé unti fisótti ar mottor Mogor fisótti fulic ókkol aiyé zagói. Government or manúic ókkol aiyé baade musolmanor uzu guli dóre. Musolman zodi mumikká zaren hoilé itará guli fire gore, ar ekzon duizon zodi foijje mora háiyen hoilé ottor manúic fissá zaile mottor, fissá zaile Moge aiyé baade farat goli baade oin dórai de. Te ín nizor sukór uore dekí de, nizor sukór muúntu nizor báiyore mari félar de, nizor bafe guzorer, nizor bor báiye guzorer, nizor sukór muúntu Moge mari félar de, guli dóri baade, musolmanore guli dóri táke, am public ókkol, am Mog ókkol aiyé baade musolmanor maincóre marer de, mari baade nun cúri der de, oin dórai der de, nizor suke dekí de mamela. 2012 mazé. Te 2012 mamela yián court or mazé kiyólla no uçé, court or mazé 2012 mazé Bormar sorkare 2012 goijjé de ibá ki, har ki lak goijjé de ibá hon time ibár mazé hon terrorist group accíl de. 2012 mazé zibá genocide goijjé ibá ki genocide no niki? Ibá gura uggwá koumore itará endilla luksan foóñsai de no niki? 2012 time ibár mazé ze Aikkafor uzu hás gorí Aikkafor mazé añí nizor suke dekí de ín be hoidde. Aikkafor mazé zibá ze camp or mazé manúic laikké re, fottí uggwá zedún koum asé, koum ín beggún ze zar farar mazé, zar zagar mazé táki faijje. Bana musolman ezzat niki, bana refugee bonibálla camp or mazé golai rakí faijje de, itará ibá genocide goijjé no niki? Ín court or mazé tuáñra hono ekkán update no do, murubbi ókkole tuáñra Ar diyan hoile court-or maze inor hono nam zikir giya nai 2012-r mamela iba. Tarfore zin Hindu okkol asé, ere hodún kemme zin kemme asé, Hindu asé, tara Musolman loi, Musolmanor sobi loi, me cádi anolla buli, kemme okkolore, Hindu okkolore kaátot de ekka ekkan diye government-or torfotti. Tuáñra bazarot zaile, townot zaile, tuáñra kaát iyan golar maze dulale baze zaiyo, entoile tuáñra bazarot zore hoile kaát iyan sára bazarot no zaiyo. En hoi baze kemme okkolore zin Hindu okkol asé, itarar face loi, itarar sobi loi, añára loi me cádi anolla buli tara kaátot de dilo. Te Musolmanore ektorfiya kemor maze golai baze ziyolot laikke fán gori, kemor maze aij fonjonto aijo kemor bútore golai laikke. Zin fara asé, ekkan diyan fara asé, inore farar baáre niyolto no der. Te iba genocide no niki, ibar hono 2012-r mamela hoótte 2012 loti kemor bútore golai laikke de. Mamela iba court-or maze hono ekkan order nai, court-or maze hono ekkan 2012-r hono ekkan giya Gambiyar torfotti no indila hono ekkan sobut no de, ar ziba Bormar government asé, government torfotti indila hono ekkan 2012 hono ekkan update no de, hono ekkan juab no de. Te iín añára fura zedún murubbi asé, iín beggúnotti mamela ibare research gori, cúndor gori, sabut okkol court-or maze zai baade añára hoi fari de, boyan di fari de, indila kucíc gora foribo. Kiyólla hoile mamela ibar maze añára fissá giyí goi hoile ar muúmikká añárar future ore, añárar future olla añárar zin nosol okkol aibo, inolla añára insaf to ebar jonno thaim iba ar nai. Ehóno thaim iba añára golden chance óiye de iba uggúa. Ibar maze añárattú ehón joson ere zai baade sabut okkol, sóiyi evidence okkol mani decor bútore mamela ino face goijjé de, indila gobá okkol loi zai baade, indila ukil okkolor hañse loi zai baade añárattú sabut in don sa, fottí uggúa murubbi okkolottú indila kucíc gori baade, indila sabut okkol itarar muúntu lakón sa. 2012-r maze itara beci zulum goijje, beci zulum goijje. 2017 de 2016 maze ziba mamela, ette de ARSA hoó de iba group iba boinne de, 2012-r maze hono ARSA no accíl, 2012-r maze Arkan hoó de iyan ma hono uggúa terrorist group odde no accíl. Ziba Mog bagi, ziba terrorist asé, ibar de no accíl 2012-r maze. Ibar de Mog bagi ziba Rakhine ziba party asé, partyr bútore ziba group asé, ibar de party bainna accíl, iba alada ziba group accíl, ibar de gethai ibar maze nam fono. 2012 baade 2016, 2017 maze be mamela, group óite, ARSA óite, zin group okkol fuli, thaim in, thaim 2017, 2016 baade be foida óiye de group in. 2012 maze, 2012 maze thaim mamela in óiye de thaim maze, hono group Arkan hoó de iyan ma hono group odde no accíl. Indila decor sorkaror kilaf ham gorer de indila. Te tara beggúne mili baade Musolmanore be saiti forok gori baade Musolmanore genocide goijje de iyan ICC court-or maze indila zin judge okkol asé, zin ukil okkol añárar torfotti mater, itarare in sabut okkol, in update in okkol itarar hañse zai foóñse fán, itarare indila di fare fán, indila fura duniyar maze zedún murubbi okkol asé, in beggúnottú kucíc gori indila mili baade ham gori falla buli añár torfotti iyan aros. Añár torfotti iyan video iyan ziba 2012-r mamelare añí beci nozor diba sair, court-or mamela, court-or giye inore, añárar bái ende zin hobor okkol tuler inore. Te 2012-r mamela ino no funi baade ekkan ocánti lagge. Kiyólla hoile Bormar sorkarore borai faribo de, mani kurai faribo de 2012-r mamela iba loi. Kiyólla hoile 2017-r mamela in beggún ARSA-r bore tuli der. Kiyá ette ARSA accíl de tolla. Ette ziba group okkol, Rohingya zin group okkol accíl in foida óiye de tolla. Yar age foida no de thaim ma goijje de in, kiyólla goijje in, sual okkol foida fán in, question okkol foida fán. Añára fura komotti in beggún judge-or hañse, tarfore ukilor hañse in beggún tarar muúntu laka foribo. Ar indila fottí uggúa bái ende indila kucíc gore fán, mili baade beggún indila evidence okkol loi baade, sóiyi evidence okkol loi baade, zin Bormar sorkar ukil okkol asé, itara muk no fa fán, itara añára fura komore genocide goijje de iyan ere itarar muk no fa fán court-or maze indila sobut okkol loi zai baade indila dibo buli añár torfotti iyan acá. Fura uggúa murubbire añár torfotti zin mehénnot gore in beggúnore añár torfotti dua. Te bái en tuáñra beggúne mili baade Bormar sorkare ICC court-otti aiyé de thaim ibar maze muk no fai baade, corom fai baade wafes aá fore de indila gori, nirac ói baade indila gori aá fore de indila tuáñra sobut okkol diba buli añár torfotti iyan acá. Te bái en ei video uwá tuáñrattú hondilla lagge tuáñra comment box-or maze zanaicco. Ar ei video uwá fura komor hañse, zin murubbi asé, murubbir hañse ei video uwá foóñse fán. Tuáñra fottí uggúa bái ende video uwá share goriba buli añár torfotti acá iyan. Te bái en eddur, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.